Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Lelei ʻa Sihova. Ko u tuʻu ke hanga momoko, fakamomokoʻi kitautolu. Haleluia. Ke hanga momokoʻi, fakalotolahiʻi kitautolu. ʻĒmeni. Haleluia. Ko u tuʻu ke tau ʻunuʻunu mai ki he fale ʻo Sihova mo e loto fakaʻatā. ʻĒmeni. Tau kātaki mai ke tau fononga, ke tau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Haleluia. ʻIkai ke hoko atu, ʻoku ou fakaʻamu ke tau lotu fakatapui ʻo tuku ki he ʻOtua ʻetau polokalama ʻa e ʻaho ni. Haleluia. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. ʻOku mau fakafetaʻi mo fakamālō ʻi hoʻo ʻofa ko e ʻOtua. ʻIkai ke mau ʻilo te mau aʻu mai ki he ʻaho ko eni. Sāpate ʻuluaki ʻo e māhina hono nima, kei fai pē ʻofa mo e tataki ʻa e ʻAfiona. Ke ʻafio mai ʻOtua, Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku mau kei vēkeveke pē. Neongo pe ko e hā e hala fononga pe ko e hā e meʻa ʻoku mau fou ai, ka ʻoku ʻi ai e ʻiloʻilo pau ʻi heʻemau ngaahi moʻui. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe tatau mo koe, Sīsū. ʻOtua, ʻoku mau lotu mo hapai, ʻEiki, ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ko eni, ʻOtua. Ha hiva, ʻa e malanga, pe ko ha meʻa te mau fai ʻi ho Saione, ʻOtua. Ke mau fai e loto fakaʻataʻatā, pea ke mau kaungā kau mo koe, ʻEiki Laumālie, ke ʻafio mai. Mau fakatapui e meʻa kotoa pē ki ho ʻao, pea ke ʻafio mai ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ngaohi ʻi loto ʻiate kimautolu mo e ngaahi loto. Mai ʻatamai matala, ʻatamai ʻataʻatā, ʻa e loto faingofua mo e loto ʻikai ke maka, ke mau talia ki he folofola ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻafio mai ho Laumālie Māʻoniʻoni, ko ʻemau lotu ia. ʻO hapai e meʻa kotoa pē, ʻi ha lele, ʻi ha meʻa pē te mau fai, ke foaki e lelei mo e lāngilangi ki he ʻOʻou tokotaha pē ia. ʻI ho huafa pē taha, Sīsū Kalaisi, ko ho ʻAlo ʻoku hili, ka fai pē taʻengata. ʻĒmeni. Haleluia. Ko u tui ʻoku tau haʻu ki hono Saione, pea tau lea fakataha pē mo Tēvita. ʻIkai ke tau kei tatali ki he ʻaho Sāpate. He ko e ʻaho ia ʻoku makehe ia ʻi ha toe ʻaho. Haleluia. Naʻe sai fai ʻeku kiʻi sio he polokalama Vilihefa, pea ʻoku pehē ʻe Vilihefa, ko e ʻaho Sāpate ia ko e ʻaho fitu ia ʻo e uike. Ko e ʻaho ʻuluaki ia, ka naʻe ʻomai ia ko e ʻuhinga, ko e ʻaho naʻe finangalo ki ai ʻa Sihova ke tau fai ai hono fakahikihiki. Haleluia. Pea naʻe talu pē ia mei he lauiafe kimuʻa ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Neongo pe ko e hā e faʻahinga mahino ʻoku tau maʻu, ka ʻoku ou tui ʻoku tau ʻunuʻunu mai pē tautolu mo e ngaahi loto ʻoku fakaʻataʻatā mo e ʻatamai ke tau fakahikihiki pē ki he ʻEiki ko Sihova. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha toe taha ʻetau haʻu ki he fale ʻo Sihova. Ko ʻetau ʻunuʻunu mai, ko Sihova ʻoku ʻikai ko e fuʻu fale, pea ʻoku ʻikai ko e faifekau, pea ʻoku ʻikai ko ha toe faʻahinga ʻuhinga ange, ka ko ʻetau ʻunuʻunu mai, ʻoku ʻi ai e pale mo e kalauni ʻoku teuteu ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Haleluia. ʻI he faingamālie ko eni ʻoku ou puke ia ke talitali lelei ʻaki kitautolu he efiafi ko eni. Neongo naʻa tau foua mai he ngaahi ʻaho, ngaahi uike, ko e ngaahi uike tāpuaki. ʻOku ou tui mou kei fonu pē mo mei vela he ʻaho ni. ʻĒmeni? Ko eni kuo tau foki mai. Pea ʻoku ou talitali ʻa e faifekau Sione Maʻake kae pehē foki ki hono hoa, hono fale. Kei tauhi ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki heʻena fāmili. Talitali lelei heʻena tokoni ʻa Mōsese Siale kae pehē foki hono hoa, hono fale. Tau kei kaungā fakataha. Tau kei pikinima fakataha pē he ngāue ʻa e ʻOtua. Haleluia. Talitali makehe ʻa e faifekau Pitasoni mo hono hoa. Tau kei kaungā fakataha pē. ʻOku hoko e ongo mātuʻa ko eni ko e tāpuaki lahi kiate kitautolu. Fekau naʻa ne ʻomai kiate kitautolu he uike kuo ʻosi. Fekau fakaʻofoʻofa kiate kitautolu. Ka ʻoku faingataʻa ke tali he tangata ko ʻetau ngaahi holi mo e meʻa ʻoku tau tokanga ki ai. Haleluia. Tali la tali lelei Peterson ka pehē foki hono ko Lavinia. Tau kei kaungā fakataha ki pu maʻu faingamālie mo kimoua. Mau ako ʻaupito pē meʻa lahi, pea mau sio he meʻa lahi. ʻIkai ngata pē ʻi tuʻa ka ʻoku mo vahevahe folofola ke mau kai mo inu mei ai. Hoko ko e ako kiate kimautolu mo e tāpuaki lahi. Talitali lelei heni kau tangataʻeiki, haofanga ka pehē foki kau tangataʻeiki. Kau fineʻeiki, Leona Vai, ka pehē foki ki he kau ʻAna Mele, mo e toenga ʻa e kau fineʻeiki. Talavou mo finemui, tau te aʻusia e houa fakaʻofoʻofa ko eni. Kole tau talitali mo tau pasipasiʻi mai tau team worship. Tau kei loto toʻa ke kei fai pē ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻikai ke fai ʻaki e ngāue ʻa e ʻOtua taha, ka ko ʻetau fai meʻa kotoa pē ko e ʻuhinga taha pē ʻuhinga. Ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Haleluia. ʻI he faingamālie ko eni ke toe fakalōloa, ka te u toʻo ha kiʻi folofola, ko e ʻuhinga ko ʻetau vahe 10. Ko e kiʻi folofola ko eni, kiʻi folofola manako lahi pē hono ngāueʻaki, tohi ʻa Malakai pea ko e vahe hono 3. Veesi ko hono 8, mo e veesi hono 10. Te u lau pē ke ʻuhinga ke tokoni pē, naʻa ku hale naʻa ko e ha taha ia ʻoku ngalo ʻiate ia ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pehē veesi 8, ʻe fai kākā ha tangata ki he ʻOtua, ka ko kimoutolu ʻoku mou kākaaʻi au, pea ʻoku mou pehē, ko ʻeku kākaaʻi ʻa e ʻAfiona ʻi he hā? ʻI he tukuhau hongofulu mo e ngaahi meʻa kuo hapai. Pehē veesi 10, mou ʻomi hono kotoa ʻo e tukuhau hongofulu ki he fale koloa, ʻe ai ha meʻa ke maama ʻi hoku fale. Pea mou sivi au muʻa ʻaki ʻa e meʻa ko ia, ko Sihova Sāpaoti ia, pea ʻe ʻikai te u tangaki maʻamoutolu ʻa e ngaahi kātupa ʻo e langi, ʻo vakili ʻa e tāpuaki kiate kimoutolu, kae ʻoua ke ʻikai hao. Haleluia. Ko e tui mahalo ko e kiʻi veesi folofola eni ʻoku ne hanga fuʻu fakamatalaʻi mahino ʻaupito ʻa e vahe 10, pe ko e tukuhau hongofulu hono fakalea he folofola. ʻOku ne hanga fakamatalaʻi ʻetau ngāueʻaki e vahe 10, pea ʻoku ne hanga toe ʻomai ai ʻa e ngaahi nunuʻa kovi mo e nunuʻa lelei ʻetau muimui mo tau fai ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Hangē ko ia kuo tohi. ʻOku pehē, ko Sihova Sāpaoti ia. Pea ko hoʻomou fai pehē, ʻe tāpuakiʻi ai kimoutolu. Ko e lelei ia mo e tāpuaki kiate kitautolu ʻoku tau fai totonu ki heʻene vahe 10. Neongo ʻoku faingataʻa he ʻuhinga he ʻoku fele ngaahi meʻa ia ʻo ʻetau nofo ʻoku fiemaʻu ke totongi. ʻOku feingaʻi mo e ngaahi meʻa kehe ia ke ʻave ki he paʻanga. Ko e fili faingataʻa. Ko e fili ka ʻoku ou aʻusia pē au he taimi lahi. Ka ʻoku ou feinga ke ʻoua te u fai kākā ki ai. He ʻoku tala mai he veesi 10, pea mou sivi au muʻa ʻaki ʻa e meʻa ko ia. Ko e meʻa ko ia ko e vahe 10, pea ʻoku pehē ko e income ʻoku haʻu kiate kitaua. Ko e kiʻi peseti pē ia ʻe siʻisiʻi ʻoku fiemaʻu ke toʻo ke ʻave kiate ia. ʻOku ʻikai ke ʻomai ia ke fakakoloa ki he faifekau pe te langa ʻaki hotau fuʻu fale ke kumi ʻaki ha ngaahi lelei kehe. Ka ʻoku fakaʻamu e ʻOtua ke ne hanga siviʻi ia kitaua ʻi he meʻa ʻoku tau maʻu. Ko e tui pē ʻoku fakaʻamu ʻoku kiʻi mahino ange, ko e meʻa ʻoku tau maʻu ko e ʻomi kotoa pē mei he ʻOtua. ʻOku ʻi ai ʻeku fakakaukau pē foki ki he tohi ʻa Sēnesi, ʻoku pehē ʻi he kamataʻanga, ko Sihova ia. ʻI he meʻa kotoa pē kapau te tau kamata mo Sihova, te tau ʻilo kotoa pē hono lelei. Kapau te tau siʻaki kitautolu ʻia Sihova, ʻosi tala mai pē ia, Ko hotau ngaahi sivi kotoa pē meʻa ʻoku tau feohi mo fekuki mo ia. Haleluia. Ko e pole pē mo fakalotolahi. ʻOua muʻa te tau hanga ʻo ʻai e ngaahi meʻa ʻatakai ʻo tautolu ke ne hanga ʻo puke ai kitaua. He talamai ʻe he folofola ia ʻi he kamataʻanga ko Sihova. Pea ko e kamataʻanga ko e meʻa ʻoku tau maʻu ko Sihova. Naʻe kamata ʻa tupu hake ko Sihova. ʻOku ʻikai ngata pē vahe 10. ʻOku ou pole kitaua ke ta nofo kamata mo Sihova ʻi he meʻa kotoa pē. Pea te ne ʻave kitaua. Talamai ki, ʻe ʻikai ke, te ne tāpuakiʻi kitaua pea ʻikai ke ʻi ai ha feituʻu ke hao ki ai ʻa e meʻa ʻe foaki ʻe Sihova kiate kitaua. Tuku ʻa e pē kiʻi talanoa tuʻa ko eni. He ʻilo naʻa ʻaonga. Naʻe talu ʻeku tupu ʻaku teʻeki ke aʻu ʻeku ako ʻaku ia ki ha tuʻunga ʻoku sai. Ko ʻeku meʻa kotoa pē he pongipongi kotoa mei Mōnite ki he Falaite. Ko ʻeku tā pē hiva worship pea u worship au ia mei heʻeku lele ʻo aʻu ki hala. Aʻu ki he kapu ngāue. Resign e tokotaha he kautaha ko ē naʻa ku ngāue ai. ʻIkai ke u hanga ʻo ʻiloʻi. Naʻe ʻosi mai tokotaha naʻe maʻa mei University ko ʻAokalani. Mo e tokotaha naʻe maʻu ʻene BA. He ngaahi tafaʻaki kehekehe. Haʻu nautolu ʻo fakaongo mai kiate au, ko u tangutu atu au naʻe ʻikai ke ʻi ai haku meʻa ko ē maʻu. Ka ko e meʻa ko ē naʻa ku fakavahevahe ki heʻeku hoa. Ko e ʻaho kotoa pē ʻoku ʻikai ke u lau ka ko e taimi mole. ʻOku ou lele pē hala mo e fakafetaʻi. ʻOku ou lele pē hala mo e worship mo e tangi. Pehē he kau ngāue ia ko ʻeku aʻu atu ka ko ʻeku ʻā mohe. Ka ko ha lotulotu pē ʻaʻaku ia he ʻoku ou lotu pē ia ʻiate au pē. Mou fakatokangaʻi e ngaahi talanoa ʻi he folofola. ʻOku ikuikuʻanga ʻa e tokotaha kotoa pē ʻo ne maʻu ʻa e meʻa ʻoku lelei lahi ʻaupito. Kapau te tau kamata mo Sihova, te ne foaki e meʻa ʻoku tuku ʻi hota loto. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa faingataʻa. Kae tuku muʻa ke ta foaki fakatatau ki he meʻa ʻi hota loto. Pea foaki ʻaki e loto fiefia mo e loto tauʻatāina. Haleluia. ʻOku ʻikai ke kounaʻi, ka ko e ʻiloʻilo pau. Haleluia. Kole ki he timi worship. Tāmata ʻo foʻi hiva. Pea kole ki he ʻuhila kae pehē foki ki he ongo ʻasa ke na kiʻi tānaki mai ʻetau. Foki ki he ʻEiki pea ke fiefia. Koeʻuhi ko ʻemau ʻofa kiate koe, te mau foaki fakatatau te siʻi ʻa kimautolu ke mau fai, pea te mau tāpuakiʻi ʻa kimautolu mo kinautolu pē naʻe foaki. ʻA kinautolu naʻe ʻikai ke foaki, ʻOtua, ke ke ala makehe ki heʻenau moʻui, ʻOtua. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia, ʻEiki, ke mo akai, ka ko e ʻOtua pē ʻoku ne ʻafioʻi e meʻa kotoa pē. Tuku ke he ʻilo naʻa ʻaonga ki he ngāue ʻa e ʻAfiona, hangē ko ia kuo ke tuʻutuʻuni ʻi hoʻo folofola. ʻOtua, ko ʻemau lotu ē ki he ʻAfiona, ʻi ho huafa pē taha, Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo anahili kae fai pē taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kole ke mou meʻa hake ki ʻolunga ke kamata ʻetau hū mo ʻetau fakafetaʻi ki he ʻEiki. Saame 122, ʻoku pehē hono fakalea: I rejoiced with those who said to me, "Let us go to the house of the Lord." Amen? But if I was being honest, I was not rejoicing. And God reminded me again this scripture: "I have told you these things so that in me you may have peace. In this world you will have trouble, but take heart, I have overcome the world." Church, I know we're going through something, and God knows it as well. But right now, He doesn't need your something, He needs your heart. Jesus needs to be the focus. So come today, however you are, whatever may be going through your mind, whatever situation you're going through at home, in your marriage, in your parenting, when all is stripped away, all that matters is our heart. Is Jesus there? Is He really there? It's time for us to get real with God. It's time for us to say, "God, I've been foolish. Stop it. Forgive me, Lord." It's time for us to say, "God, I was foolish. I was blind. I let it go." So that God can take the place He needs to take. Remember the cross. He went all the way to the cross to fix the problem of the world, which is sin. But you and me, emotions, our mind, our understanding, that's a us problem. God is here. He wants to deal with us. So come on, let's rejoice. Let's say, "Devil, get behind me. God has overcome. The power of the cross and the resurrection is not dead. I am not dead. I have risen again, and I will be glad." Hallelujah. Hallelujah. Ne u fiefia, he naʻa pehē mai, ke tau ō ki he fale ʻo Sihova, ke tuʻu homau vaʻe ʻi ho ngaahi lotoʻā. ʻE Saione, ko koe ʻa hoku lataʻanga. Ne u fiefia, ne u fiefia, he naʻa pehē Let God fill your heart with joy once again. Let God reach down to where you are and lift you up. Thank you, Lord Jesus. I love you, Lord, and I lift my voice to worship you, oh my soul. Rejoice, take joy, my King, in what you hear. Oh Lord, let me be a sweet, sweet sound in your ear. Tau toe hiva pē ia, I love you, Lord. I love you, Lord, and I lift my voice to worship you, oh my soul. Rejoice, take joy, my King, in what you hear. Let me be a sweet, sweet sound in your ear. Oh, Jesus. Oh, hallelujah. Yes, oh Lord God. Return us back to the first love, Lord Jesus, where it was all about you, Jesus, where you were the focus, you were the center, you were every breath, every thought, every word. We surrender to you, Jesus. And we declare in this place, in Father's house, that we do love the Lord. Truly, deep down in our hearts of hearts, Lord, that's what you want. That is the focus. That is why we are here, because of your great love. And we will worship you and worship you and worship you. And come back, Lord. Come back to what matters most is you. Ko ia e siasi, tau toe hiva pē, I love you, Lord. Pukepuke laumālie ʻo e hū mo e fakafetaʻi. ʻOku ʻi heni e laumālie. Oh, I love you, Lord. And I lift my voice to worship you, oh my soul. Rejoice, rejoice, take joy, my King, in what you hear. Jesus, let me be a sweet, sweet sound in your ear. I will lift my voice to the coming King, To the great I am, to you I sing, for you're the one who reigns within my heart. I will lift my voice, I will lift my voice to the coming King, to the great I am, to the great I am. To you I sing, to you I sing. Oh, you're the one who reigns within my heart. Come on, church. And I will serve no foreign god. Hallelujah. Nor any other treasure. For you are my heart's desire. Your spirit, Jesus, your spirit without measure. Unto your name I will raise my sacrifice. Pea heʻikai, heʻikai, pea heʻikai te u tauhi ha ʻotua mate. He ko koe pē ʻa ʻoku. ʻIo ʻEiki, ʻofaʻanga laumālie. Te u hiki ho huafa ʻi he fakafetaʻi. Tau hiva fakaʻosi pē. Pea heʻikai te u tauhi. Pea heʻikai te u tauhi ha ʻotua mate. He ko koe Sīsū, he ko koe pē ʻa ʻoku. Yes, Lord. ʻOfaʻanga laumālie. Te u hiki ho huafa ʻi he fakafetaʻi. Hallelujah. Oh, Shandala. Glory, glory. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Hallelujah, Jesus. Oh, shakriandara koriandara. Hallelujah. Oh, speak to us, Jesus. Oh, thank you, Lord. Father God, your word says, "Worship me in spirit and in truth." Spirit, Lord God, and truth, truth of where we are, truth of who we've been and what we have become is all because of your great love. Forgive us, Lord. Sometimes we come with gifts. Sometimes we come with material things. But that is not what you seek. You want a heart that is pure, a heart that is free. Yes, Lord. ʻOku mau fiemaʻu ho Laumālie, ʻEiki. ʻOku mau fiemaʻu ke mau toe kamata foʻou, fakafoʻou homau fakakaukau. Fiemaʻu ke mau tupeʻi atu e ngaahi fakamamafa ʻo e māmani ko eni. Yes, Lord. And as you said to your disciples, and they will know you are my disciples when you love one another. Jesus, we can't love one another if we don't love you first. Yes, Lord. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, fou ʻiate kimautolu ʻo fou ai ki he ngaahi sipi ʻo e fale ni. Tokoni mai ʻEiki. Help us, Lord. We are still here and we still need your voice. We still need your word. Let your blood flow today. The power of the cross. Yes, Lord, we can overcome. We ask all this in Jesus' mighty name. And everybody says, amen. And everybody says, amen. Hallelujah. Let's give a round of applause to the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Lelei ke tau foaki ha pasipasi ke fakahikihiki hotau ʻEiki. Hallelujah. Hallelujah. Oh, what a worship. Praise the Lord. Ko e hū pea mo e fakafetaʻi ke ʻave ke fakahikihikiʻi ʻaki hotau ʻEiki. Ko ia e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi pea mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Tau haʻu eni ki he tēpile ko eni ʻo e ʻohomohe. This is a communion. The Bible provides guidance on preparing for and partaking in communion. ʻOsi hanga ʻe he folofola ʻo fakahinohino kitautolu ʻo ʻomai e ngaahi moʻoniʻi meʻa fekauʻaki pea mo e tēpile ko eni. Tau ʻosi ʻilo hono fakataipe. Ko e sino pea mo e taʻataʻa ʻo Kalaisi. The body and the blood of Christ. Mahuʻinga kiate kitautolu. It should be important to us. ʻOku tau kehe kitautolu mei ha toe kau Kalisitiane, mo ha toe faʻahinga kautaha lotu kehe. Or any other doctrine. He ko hono ʻuhinga ʻoku tau hanga fakamamafaʻi. Because we emphasize ʻa e feilaulau naʻe fai ʻe hotau ʻEiki. The sacrifice that our Lord made. Amen. Amen. Ka naʻe ʻikai ke mate ia ʻo hangē ko e kakai ko ē naʻa nau ʻosi mate. And he did not die the death of others. Ko hono fakaofo ia hotau ʻEiki. That is the wonder of our Lord. Naʻe toe tuʻu pē hotau ʻEiki. He rose again. Amen. Yes. Ka ko e tau hanga eni ʻo faʻifaʻitaki ʻa e fakataipe ʻo hono sino. And this is us remembering ʻA ia naʻa ne hanga foaki mai mo kitautolu. His body, which was given for us. Ko ʻene ʻofa ia. That is his love. ʻIo moʻoni. Yes, true. Ko kitautolu faʻahinga tangata. But for us, all of generation of mankind, Tau fanauʻi mai pē ki he maama ko eni. We've been born into this light. Tau ʻosi fou kitautolu ai. We have already gone through or fallen from sin. Pea ʻoku ou ʻomi e fakamamafa ko ia. But I bring this emphasis for us. Mahuʻinga kiate kitautolu Kalisitiane. It's important for us Christians. ʻA ʻetau hanga sivisiviʻi ʻetau moʻui. That we would examine yourself. Yes. Hallelujah. Individually. Amen. Amen. ʻOku ʻikai ko hono ʻuhinga ke ko e tamai mo e faʻē ʻoku nau hanga sivisiviʻi koe, fānau. Not the mother or father that examine you. No. Ko hoʻo haʻu pē ki ha taimi kuo ke ʻosi tali ʻa Sīsū ke hoko ko e ʻEiki pea mo ho Fakamoʻui. That he will be your Lord and Savior. ʻOku ʻaʻau tokotaha pē ia. ʻOsi ko koe tokotaha pē ke ke fai fili. ʻOku ʻikai ke toe kau e mātuʻa ia ai. Parents are no longer part of it. Naʻa faifai ange ka haʻu ki ha taimi pea ke tukuakiʻi e mātuʻa. And even unto a time that you would put blame on the parents. Ko nautolu ia naʻe totonu ke nau fai e laka ko ia. ʻIkai. They should have made that choice. No. Ko e taimi ʻoku ke malava ai ke ke fai ha fili maʻa hoʻo moʻui. For you to make a decision regarding your life. Fili ke ke tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Choose to accept. Fili ke ke tali ʻa e feilaulau naʻa ne fai ʻi Kalevale. To accept the sacrifice that he made on Calvary. It's emphasized in his self-examination and a mindful approach to the sacrament. ʻI heʻetau sivi fakafoʻituitui pē kitautolu, tāutaha. Ko hono ʻuhinga. When we individually examine ourselves. He ko kitautolu pē ia te tau ʻalu. ʻIkai ke toe ʻalu ha taha ia te ke hanga. Tuku kehe kapau ko ha fāmili ia teʻeki ke nau tali ʻa Sīsū, te ke lotuʻi kinautolu mo ke ʻaʻahi kiate kinautolu. Fakafetaʻi, ko e faingamālie kiate kinautolu ke nau ʻiloʻi ai e hala ko ia. Praise the Lord for the opportunity you would have to share the gospel. Ko e fakamanatu. It is a reminder ʻa e feilaulau tā tuʻo taha. Of the sacrifice once for all. Pea ko e tuʻunga ai pea mo e feohi feʻofoʻofani fakalaumālie pea mo Kalaisi. In fellowship of the Holy Spirit and God Himself. Pehē foki ki he kakai kotoa pē. As well as all people. Pea mo e sino hā mai hotau ʻEiki. That this is the seen body of our Lord. Naʻe kamata fakahoko eni ʻe he ʻEiki ʻi he kai fakaʻosi ko ia ʻo e ʻohomohe. Amen. Hallelujah. The bread and the wine. Naʻe tufotufa mai. Ko e fakataipe ia. ʻo e sino pea mo e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Fakafofongaʻi mai ai ʻene feilaulau ko ia. Represented by the sacrifice. Ko hono fakamolemoleʻi ʻo e angahala. And the forgiveness of all sin for all time. Ka tau maʻu ai e moʻui ʻo taulōfuʻu mo fonu mahuohua. That we would receive a life that is abundant. Hallelujah. 2 Kolinitō ia 11 veesi 28. That is 1 Corinthians 11. Tala mai, ko kinautolu ʻe ʻikai ke nau maʻu e feilaulau ʻi he taʻetaau. And those who receive. This is the other side of it. Not the good side, the bad side. Eh? ʻE halaia ia ʻi he sino pea mo e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Fakakaukau ange ki ai, ʻoku ke fiemaʻu ke ke halaia, pe ʻoku ke fiemaʻu ke ke tonuhia? Do you want to be unworthy before the Lord? ʻOku ou fiemaʻu au ke u hoko ko e tokotaha tonuhia. I want to be a person Neongo ai ʻa e lahi e ngaahi meʻa ia ʻoku ʻafioʻi pē. Although there are many things. Ko hono mahuʻinga ia ko ē ʻetau fakafoʻituitui he taimi pehē ni. That is why it is important for us to come individually. Manatuʻi ko e ʻalu ki hēvani, ʻoku ʻikai ko e ʻalu fakafāmili ia. Remember, going to heaven is not by family. ʻIkai ʻaupito. No. Tolu. Third. Mahuʻinga hono maʻu e tui ʻia Kalaisi. Important for us to have the faith in Christ. Veesi 27 pē ia. ʻA ia ʻoku fakamamafa ia. In verse 27. Hangē ko ia naʻa ku kamata ʻaki ʻa ʻetau hanga ʻo toe sivisiviʻi tuʻo ua pē ʻa hotau loto. Amen. We need to examine our hearts. ʻOku ʻikai ke feʻunga pē tuʻo taha. It is not enough just once. We need to examine ourselves daily. He ʻoku mahuʻinga ʻa e foʻi konga ko eni. Hallelujah. Lolotonga pē ʻoku hiva mai he kau hiva e hiva ko eni. Whilst the team sing. Kole atu ki he ongo ʻasa kātaki. Isi, haʻu pē ki he. I'm forgiven because you were forsaken. I'm accepted. You were condemned. I'm alive and well. Your spirit lives within me because you died and you rose again. I'm forgiven. I'm forgiven because you were forsaken. I'm accepted. You were condemned. I'm alive and I'm alive and well. Your spirit lives within me because you died and rose again. Amazing love, how can it be that you, my King, would die for me? Amazing love, I know it's true, and it's my joy to honor you with all I do. I honor you. Amazing love, how can it be? ʻEiki, naʻe anga fēfē ia that you, my King, would die for me? Ke mau maʻu ʻa e ʻofa haohaoa ʻa e ʻAfiona. Ko ho taʻataʻa pē. Amazing love, I know it's true. I know it's true. And it's my joy to honor you in all I do. I honor you. Kole pē ke mou anga lelei ʻo meʻa ki ʻolunga, please. Please rise to your feet with me. Kimoutolu ko ē te mou lava ʻo tuʻu ki ʻolunga, mālō. Jesus. Ko e sino toputapu eni hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. This is the holy body of our Lord Jesus Christ. Kuo momo ia, kuo maumauʻi ia. Crushed for us. Ko hono ʻuhinga pē ko ʻetau ngaahi angahala kotoa pē. Because of all of our sins. Naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha founga ia, fale ʻo e Tamai. There was no other way. Father's house. Ke fai ai hotau fakamolemoleʻi mei heʻetau ngaahi angahala kotoa pē. For our sins to be forgiven. Tala mai ko e mōmeniti pē hono fanauʻi mai kitautolu he māmani ko eni, tau hoko ko e angahala. The moment that we are born into this world, we are born in sin. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku tau fiemaʻu ai heʻetau aʻu hake ʻo matuʻotuʻa. That is why we need to, when we become mature, ke tau tali ʻa Sīsū ki loto ki heʻetau moʻui, ko hono fakafoʻou ia kitautolu he moʻui foʻou ko ia. And that he will bring us into the new life. ʻOku tau maʻu e faingamālie Laumālie pea mo e tāpuaki ko ia. We have the opportunity and the privilege. Ko e ʻofa ʻataʻatā pē ia hotau ʻOtua. All because of the love of God. ʻEiki, ko eni ʻa e sino. Hallelujah. Pea mo e fakataipe ho taʻataʻa, ʻEiki. Mau toʻo ia ʻi homau nima. ʻEiki ē, fai tāpuekina. Tāpuekina mai he tokotaha kotoa pē ʻoku nau puke e kiʻi ipu mo e meʻi mā ko eni, ʻe Tamai. ʻEiki ē, mau fakamālō pea mau fakafetaʻi. He ʻikai ke tuku ʻa e fakahikihikiʻi ʻa e ʻAfiona. He ʻoku mau ʻilo kimautolu ko e konga mahuʻinga eni ki heʻemau moʻui lolotonga ʻemau kei ʻi māmani. Mau fakamālō kiate koe, Tamai, ko e tataki. Mau fakamālō kiate koe ko e fakamaama mo e fakapoto kiate kimautolu, ʻEiki Sīsū. Ke aʻu mai ki ha taimi ʻoku mau ʻiloʻi ai ʻa e ʻAfiona pea mau tui kiate koe, pea mau muimui kakato kiate koe, ʻe Tamai. Tāpuekina mai ho siasi, ʻa e ʻamanaki ke mau maʻu fakataha e konga mā pea mo e uaine ko eni ko e fakataipe ia ho sino pea mo ho taʻataʻa naʻe tulaki. Mau lotu kotoa eni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fēfē ke tau maʻu fakataha ia ʻi he huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOsi pē ko ia pea ke paasi atu ho kiʻi ipu ki he tokotaha ko ena ho tafaʻaki, ʻalu atu e kau tānaki ʻo tānaki ia. Haleluia. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Haleluia. Thank you. Amazing love, how can it be that you, my King, would die for me? Amazing love, I know it's true, I know it's true. And it's my joy to honor you in all I do. I honor you. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Fakafetaʻi, fakafetaʻi, fakafetaʻi. Haleluia. ʻIo, ʻEiki, ke langilangiʻia pē ho huafa ʻi heʻemau ngaahi moʻui ʻo taʻengata pea taʻengata. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. ʻOku ou fiefia foki he faingamālie ko eni. ʻUhinga ko ʻetau kei kau fakataha heni pea mo Pitasoni, kae pehē ki hono hoa ʻofaʻanga, Lavinia Vakameilalo. ʻOange faingamālie ke ne toe tuku ha tāpuaki mo kitautolu, fale ʻo e Tamai. Fēfē ke tau fakapasipasi ʻo talitali ʻa Pitasoni pea mo Lavinia. Amen. Test, one, two. Haleluia. Ko e fale lotu Penitekosi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Fakafetaʻi pea mo e kolōlia ki he ʻOtua, ko e faingamālie fakaʻofoʻofa e moʻui. Malava ai ke tau fakataha mai ai, Saione, sorry. Use the mic. Haleluia. Ke tau fanongo ki he leʻo ʻofa ʻa e ʻOtua. Amen. Ko e ʻaho ni te u ngāue atu pē pea mo e hoa. So everybody has a fair share of what God is about to communicate to the church. Praise God. Amen. First and foremost, I would like to acknowledge the presence of God who are here in our midst. ʻI ai e fakamālō mo e fakaʻapaʻapa ko e ʻuhinga ko e lotolotonga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi heni mo kitautolu. Amen. And I always acknowledge, and I know it's always proper for me to acknowledge our senior pastor. ʻOku ou ʻilo ʻoku taau maʻu pē ke u fakamālō ko e ʻuhinga ko ʻetau faifekau. And our assistant pastor. Tokoni faifekau. And also our board members. Mēmipa ʻi he poate. Pehē ki he ngaahi tuʻungaʻi tamai hono kotoa pē. Pea mo e siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē kotoa pē ʻi he fale ʻo e Tamai. Fathers and mothers in the house of God. Haleluia. Kimuʻa pea u vahevahe, tuku muʻa ke u fakamālō atu kiate kimoutolu ko e ʻuhinga ko e lotu naʻe fakahoko, pea mo e tokoni, poupou, lava ʻa e feinga ako, lava atu e taha, toe taha. Pea naʻe lava ange ai ʻa e faifekau pea mo hono hoa, ko e koloa lahi pea ke langilangiʻia pē ʻa e ʻOtua. Amen. Yeah, we just graduated, recently graduated with Master of Art in Theology, and my wife was graduated with Master of Art in Intercultural Education. It is all our success. Without you, you are a pillar of strength in this journey. Without your support and your help, we cannot do it. But yeah, today we are here and we celebrate the victories of the Lord. Amen. And all glories and honor belong to our God. And it is a privilege. It is a privilege to be educated and to learn more about God and His Word. And it's a very good thing. And yeah, I'm so happy. We overcome one milestone and we on to the next. Praise God. Yeah, if you have your Bible with you, ʻO kapau ʻoku ʻi hena ho folofola, please stand with me to the book of Luke. Sio mo au ki he tohi ko ia ʻa Luke. Luke chapter 24. Vahe hono 24. Luke, vahe hono 24. Luke 24, verse 47 through 49. Luke 24, veesi 47 ki he 49. I love to read my Bible, but ʻOku ou ʻofa maʻu pē ke lau e folofola. I always hate to read a long passage than I preach. ʻOku ʻikai ke u faʻa saiʻia ke u lau ha fuʻu veesi lōloa pea u toki malanga. So, for you to understand, to get the full scope of this message or the backdrop for this message that I'm going to preach today, Kiate koe ke ke maʻu ʻa e puipuituʻa ʻo e malanga te u malanga ʻaki ʻi he ʻaho ni. You have to read the whole chapters. ʻOku fiemaʻu ia ke ke lau ʻa e foʻi vahe hono kotoa. But for the context, Ka ki he context ʻa e vahe ko eni, you can go back just to verse 44 and read it down to verse 53. Te ke foki koe ki he ngaahi vahe kimuʻa. Hallelujah. But today I'm going to focus on verse 47 through verse 49. Ka ko ʻeku malanga he efiafi ni ʻe fakataumuʻa pē ia ʻi he veesi 47 ki he 49. Hallelujah. If there is a theme that I want to entitle our message this evening, Ka ʻi ai ha kaveinga ʻoku ou fakakaveinga ki he malanga he efiafi ni, it goes like this. ʻOku pehē ni ia. Empower Fakamālohiʻi. for God's purpose. Fakamālohiʻi ki he taumuʻa fakaʻotua. Empowers for God's purpose. Ko e fakamālohiʻi ki he taumuʻa fakaʻotua. Hallelujah. Before I go ahead of myself, let me read to us our text. Tuku ke u lau kiate kitautolu ʻetau veesi. And that repentance and remission of sin should be preached in his name to all nations. Pea ke malanga ki he fakatomala mo e fakamolemole ʻo e angahala ʻi hono hingoa ʻi he puleʻanga kotoa pē. Beginning at Jerusalem, and you are witness of these things. ʻO fuofua fai ʻi Selusalema, pea ko e kau fakamoʻoni ʻa kimoutolu ʻo e ngaahi meʻa ni. Verse 49, it says, Behold, I send the promise of my Father. Te u fekau kiate kimoutolu ʻa e talaʻofa ʻa ʻeku Tamai. Behold, I send the promise of my fathers to you, but tarry in the city of Jerusalem until you are endued with power from on high. Ka mou tatali ʻi he kolo ko Selusalema, kae ʻoua ke mou maʻu ʻa e mālohi mei ʻolunga. Empower for God's purpose. Fakamālohiʻi ki he taumuʻa fakaʻotua. I pray as I open the scriptures and expose you to the truth of God's word. ʻI heʻeku lau e folofola pea fiemaʻu ke u fakamaʻalaʻala kiate kimoutolu ʻa e moʻoni fakaʻotua. I pray that the Holy Spirit will convict you of your shortcoming and will open up to its transformation power in our life. Ko ʻeku lotu ia ʻe ʻi ai e fakafetongi ʻa e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hoʻo moʻui ʻi he efiafi ko eni. Hallelujah. We are not just come to church just to attend a church service. ʻOku ʻikai ke tau haʻu pē koloa ke tau maʻu lotu. We come with an expectation ʻOku tau haʻu ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻamanaki. that the Holy Spirit will touch and transform our life. Ko e Laumālie ʻa e ʻOtua te ne hanga ʻo alasi mo liliu ʻetau moʻui. Because without a transformation power of the Holy Spirit, Kapau ʻe ʻikai ʻi ai ha liliu tangata ʻa e Laumālie ʻi heʻetau moʻui. Sunday in, Sunday out, you come as the same person. Te ʻosi e ngaahi Sāpate te tau kei tatau ai pē. But God is calling us to a transforming life. Ka ʻoku ui kitautolu ʻe he ʻOtua ki ha moʻui ʻoku fakafoʻou. That we continually knowing God. Ke hokohoko maʻu pē ʻetau ʻiloʻi ʻa e ʻOtua. And as we continually knowing God, ʻI he hokohoko ko ia ʻetau ʻiloʻi mo mahinoʻi ʻa e ʻOtua. Our life will be transformed. ʻOku ʻi ai leva e faʻahinga liliu ʻi heʻetau moʻui. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Are you okay? Amen, amen, amen. Everybody happy, right? Fiefia nai e tokotaha kotoa pē? Hallelujah. By examining this passage, ʻI heʻeku siviʻi ko ia e vahe ko eni, we will gain a deeper understanding of Jesus' commission to the disciples. Te tau maʻu ai e loloto ʻa e fekau ʻa Sīsū ki he kau tisaipale. And the importance of the Holy Spirit. Mo e mahuʻinga ko ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. For the given mission that has bestowed upon the disciples. Ko e ʻuhinga ko e misiona kuo ʻosi tuku ʻe Sīsū maʻa ʻene kau tisaipale. Hallelujah. So, to give you a quick synopsis or summary, to lay the basis of where we are going. Ke ʻomai e puipuituʻa pe ko e samalia ki veesi ko eni te tau sio ki ai. Jesus appears to his disciples for 40 days prior to his ascendance up to heaven. Naʻe hā mai ʻa Sīsū ki heʻene kau tisaipale ʻaho ʻe 40 kimuʻa pea ne hāʻele hake ki he Tamai. And the passage that I just read to us this evening, Ko e veesi naʻa ku toki lau maʻa kitautolu he efiafi ni. It is the final instruction or Jesus' final words to his disciples. Ko e lea fakaʻosi eni ʻa Sīsū ki heʻene kau tisaipale. And you know, the last word of somebody's Pea ʻoku tau ʻilo ko ha lea fakaʻosi ha tokotaha. Very important. ʻOku mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito. It's for the hearer to hear or to listen with an undivided attention. Ko e lea ia ʻoku fiemaʻu ki he tokotaha fanongo, ke fanongo, ʻoua toe ʻi ai ha meʻa ke ne hanga ʻo tatusia ʻa e meʻa ʻoku fanongo ki ai. Let's say, for instance, in the household, Te tau pehē pē ʻi he ngaahi fale, loto fale. The last word of the fathers to the wife and the children. Ka ʻi ai ha lea fakaʻosi ʻa e tamai ki he hoa pe ko e fānau. Only if the father go first. Tau pehē pē kapau ʻe ʻuluaki ʻalu atu e tamai ki he vani. They will pay more attention to it. ʻE ʻi ai e mātuʻaki tokanga makehe ʻi he hoa mo e fānau ki he lea ʻa e tamai. Because from that very word, Tau sio mei he folofola ko eni. They will set their course from then. ʻE makatuʻunga mei ai hokohoko atu ʻa ʻenau fononga. So this is Jesus' last word to his disciples. Ko e lea fakaʻosi ena ʻa Sīsū ki heʻene kau tisaipale. The last word of the husband to the wife or the wife to the husband. Don't marry if I die. Ko e lea fakaʻosi ʻe fakaʻoko. ʻOua naʻa ke toe mali kau ka mate. Hallelujah. Are we all guilty of it? Hallelujah. So Jesus first laid out for them the message that they will carry and the place where they were supposed to take this message to. ʻOmai ʻe Sīsū ʻa e lea fakaʻosi ko eni ʻa e feituʻu mo e founga ngāue ʻoku totonu ke nau fakahoko ʻi he hokohoko atu. Empowered for God's purpose is our theme today. Ko e kaveinga ia ʻo e efiafi ni ko e fakamālohiʻi ki he taumuʻa fakaeʻotua. Let us dissect these three verses and then we go home. Tuku ke tau hanga, ke u hanga ʻo ʻomai pē ke fakasiʻisiʻi e ngaahi meʻa ʻoku mei he veesi ko eni. And that repentance and remission of sins should be preached in his name to all nations, beginning in Jerusalem. Verse 47. Pea ke malanga ki ai e fakatomala mo e fakamolemole ʻo e angahala ʻi hono hingoa ʻi he puleʻanga kotoa pē ʻo fuofua fai ʻi Selusalema. So, Jesus' intention here is to empower them for the purpose and the plans that he has given strengthen them. Ko e taumuʻa ia ʻa Sīsū ʻene lea ko eni ke fakamālohiʻi kinautolu ki he taumuʻa mo e palani ʻa e ʻOtua. And the first thing that he addressed here, Ko e fuofua meʻa naʻa ne hanga ʻo fakahoko ʻi heni. He want his disciple to be ready. Ne fiemaʻu ʻene kau tisaipale ke nau moʻui mateuteu. That they will be the carriers of his message. Ko kinautolu ia te nau fononga pe te nau ʻalu pea mo e folofola ʻa e ʻOtua. And here is the content of the message that Christ has given them. Pea ko e hokohoko eni ʻa e fekau ʻa Sīsū kiate kinautolu. Preach about the repentance and the forgiveness of sin. Hallelujah. Pea ke malangaʻaki ʻa e fakatomala mo e fakamolemole ʻo e angahala. The concept of repentance and forgiveness rooted in biblical understanding of human fallen nature. Ko e malanga, ko e fakatomala mo e foʻi lea fakamolemole, ʻoku talanoa ia ki he natula angahala ʻe tō ko ia ʻa e tangata. I know this theme ʻOku ou ʻilo ko e kaveinga ko eni. is not popular to many preachers. ʻOku ʻikai ke fuʻu hā maʻu pē ki he kau malanga tokolahi. But it's very popular to your preachers today. Ka ʻoku mahuʻinga ia ki he kau malanga. Because that's the message of God. He ko e folofola ia ʻa e ʻOtua. That's Jesus' message. Ko e folofola ia ʻa Sīsū. Our only message to preach. Ko e folofola pē pe ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau malangaʻi. Or the key content of the message of the kingdom of God is about forgiveness and repentance. Ko e uho ia e kaveinga ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku talanoa fekauʻaki ko e fakatomala mo e fakamolemole. We live in a time Tau nofo ʻi he kuonga that the message of God ko e folofola ʻa e ʻOtua has been diluted and watered down. Kuo compromise pe kuo Many, many preachers, they compromise and they twisted the truth. ʻOku ʻi ai e kau malanga tokolahi kuo nau hanga ʻo kiʻi ueʻi ʻa e moʻoni ʻa e folofola. But it's important for us to be faithful to the message that Christ has given us. Ka ʻoku mahuʻinga ke ta faitotonu ki he folofola kuo ʻomi ʻe he ʻOtua ke malangaʻi. This message is not only for the disciples or for the apostles. Ko e folofola ʻa Sīsū ko eni ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga pē ki he kau tisaipale, pe ko e kau ʻaposetolo. Now, this message is for you and for me. Ko e kaveinga ko eni ʻoku haʻu ia kiate koe pea mo au. It is your message to preach. Ko e kaveinga ia ke malangaʻi. Hallelujah. So what is repentance? Ko e hā ʻa e fakatomala? And why this message is so important to Jesus? Ko e hā ʻoku fuʻu mahuʻinga ai ʻa e fakatomala ʻi he folofola ko ia ʻa Sīsū? But before we answer that, Kimuʻa pea tau tali ia. Let me tell you this. One of the plan of the devil Tuku ke u tala atu kiate kimoutolu, ko e taha e ngaahi palani ʻa e tēvolo. Or his target is to keep people in their sin. Pe ko ʻene tāketi ʻa e tēvolo ke tuku pē ʻa e tangata ʻi heʻene angahala. Because the devil knew He ʻoku ʻilo ʻe he tēvolo. Unless a person repent, they are destined to eternal condemnation. He ko e taimi kotoa pē kuo fakatomala ai ha taha, kuo hao ia mei he fakamalaʻia taʻengata. We, church, if we don't repent of our sin, Kapau heʻikai ke ta fakatomala mei heʻeta angahala, we won't receive the forgiveness of God. Heʻikai ke tau maʻu e fakamolemole ʻa e ʻOtua. And when people live in sin, Ka taimi ʻoku nofo ai e kakai, e tangata ʻi angahala, we give access to every demonic act. ʻOku malava ke tau access ki he ngaahi fakafepaki kotoa pē ʻa e laumālie ʻuli. So repentance in its fullness Ko e fakatomala mo hono kanokato means one must recognize his or her sinful act and make a decision to change. Ko e tokotaha kotoa pē ʻoku ne ʻiloʻi ʻa e angahala ʻoku ʻi ai pea ʻoku ne fai e fili ke fakatomala. Repentance is an act of your will and my will. Ko e fakatomala ʻoku talanoa ia ko ho fili fakafoʻituitui ʻa koe pea mo au. You have to make that decision yourself. Kuo pau ia ke ke fai ʻe koe ʻa e fili fakafoʻituitui. God won't come and force you to repent. Heʻikai haʻu e ʻOtua ia ʻo foosi koe ke ke fakatomala. Maybe you're just sitting there or you're just lying at home and you think, "Oh, maybe one day." Mahalo pē ʻoku ke meʻa mai pea ke pehē, mahalo pē ko e ʻai pē ha ʻaho. Don't wait for that one day. Maybe it will be too late. ʻOua te ke toe tatali naʻa tōmui. So, repentance is the act of one's will to turn your back to sin. Ko e fakatomala, ko e tafoki moʻoni mei he moʻui angahala. It should be evidence in the changing of the heart and the mind. Pea ʻoku hā fua pe fakamoʻoni mai ia ʻi he liliu ʻa e loto mo e tūkunga fakakaukau. Repentance open doors for God to access into our life. Hallelujah. Ko e fakatomala ʻoku ne fakaava e matapā ke ngāue mai e Laumālie ʻo e ʻOtua ki hotau moʻui. And he will pour his love and his spirit of faith into our heart. Pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo lilingi mai hono Laumālie ʻofa mo e tui ki hotau loto. Not only that, but repentance is the starting point of transformation. Ko e fakatomala ko e poini ʻuluaki ia ki he liliu. You won't be able to experience the transforming power of the Holy Spirit in your life without repentance. ʻIkai malava ke ta aʻusia e liliu e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi heʻeta moʻui, ka ʻikai ke ta kamata ʻi he fakatomala. Hallelujah. Last one, repentance stop and prevent the judgment of God in our life. Ko hono fakaʻosi ko e fakatomala ʻoku ne taʻofi e hoko mai e fai fakamaau ʻa e ʻOtua ki heʻeta moʻui. The devil knew. ʻOku ʻiloʻi ʻe he tēvolo. When we preach the message of repentance, Taimi ʻoku ta malangaʻi ai e kaveinga e fakatomala, the kingdom of darkness is shaking. Ko e puleʻanga e fakapoʻuli ʻoku ngalulu. Because soul will be win for Christ. He ko e ngaahi ai e ngaahi laumālie te nau haʻu kia Kalaisi. But I won't hesitate to preach the message of repentance, because that's how we gain people into the kingdom of God. ʻA e fakatomala ko e founga ia e haʻu ai e kakai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Hallelujah. Remember this, repentance prevent the judgment of God. Manatuʻi eni, ko e fakatomala ʻoku ne fakahaofi kitaua mei he fakamaau taʻengata ʻa e ʻOtua. And block, stop, nullify, obliterate, destroy every demonic access into our life. Pea ʻoku ne taʻofi ʻa e ngaahi ngāue mai kotoa pē ʻa e tēvolo ke hū ki heʻeta moʻui. Wow. Praise God. You are now announced to be free from sin and death. You have something to celebrate. ʻOku ʻi ai e meʻa ke ta fakafiefiaʻi he kuo fakamolemoleʻi kitaua. You live as a free man and women of God. ʻOku ta hoko ko e kakai, ko e tangata mo e fefine tauʻatāina ʻi he ʻOtua. Now you have a new identity in Christ. ʻOku ʻi ai ho identity foʻou ʻia Kalaisi. You are now adopted into the big family of God. Kuo ohi mai koe ki he fāmili lahi ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Repentance is when you put a stop to the work of the enemies in your life. Ko e fakatomala ʻoku ke ʻomi ʻa e ngataʻanga ki he ngāue mai ʻa e tēvolo ki hoʻo moʻui. Hallelujah. That's our message. Ko e kaveinga ia. That's the only thing that free and liberate people from darkness. Ko e meʻa pē ia ʻoku ne fakatauʻatāinaʻi ai e kakai mei he fakapoʻuli. Hallelujah. So forgiveness. Ko e fakamolemole. What about forgiveness? Forgiveness of our sin come through faith in Jesus Christ. Ko e fakamolemole ʻo e angahala ʻoku haʻu ia mei heʻetau tui kia Sīsū. Making Jesus as your personal Lord and your personal Savior. Fakaafeʻi ʻa Sīsū ke hoko ko e ʻEiki mo Fakamoʻui. Hallelujah. Making Jesus as your personal Lord and your personal Savior. Fakaafeʻi ʻa Sīsū ke hoko ia ko ho ʻEiki mo ho Fakamoʻui. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen, amen, amen. So you will experience justification, which involve being declared righteous before God. Ko ʻeta maʻu ʻa Sīsū ʻoku ʻi ai leva e fakatonuhia, kuo ʻomi kiate kitaua ʻikai ta toe halaia ʻi heʻeta haʻu ki he ʻOtua. Righteous mean right standing with God because of the finished work of Jesus Christ. Ko e lea ko ia ko e fakatonuhia kuo tonu ʻeta tuʻu ʻoku ta haʻu ai ki he ʻOtua fakafou ʻia Kalaisi. When you confess your sin, Taimi ʻoku ke vete ai hoʻo angahala, you receive forgiveness from God. ʻOku ke maʻu e fakamolemole meia Kalaisi. Now you are declared to be the son of God. Kuo ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Now you are declared to be right standing before God. Kuo ke tonuhia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Justification is not based on human merit. Ko e fakatonuhia ʻoku ʻikai makatuʻunga ia ʻi ha ngāue lelei ha tangata. But it's only depend on Jesus' imputed righteousness in us. Ka ʻoku makatuʻunga pē ia ʻia Sīsū. Through Jesus' forgiveness, our sin, ʻI he fakamolemoleʻi ko ia ʻe Kalaisi ʻetau angahala, Has been wiped out, cleaned. Kuo ne fufulu ai kitautolu mei heʻetau ngaahi angahala kotoa pē. Hallelujah. It is like from the west to the east. Mei hahake ki hihifo. And the Bible says he will remember it no more. Talamai ʻe he folofola ʻoku ʻikai ke ne toe manatuʻi ia ʻe he ʻOtua. And if somebody reminds you of your past, Kapau ʻe ʻi ai ha taha ʻoku ne kei hanga ʻo fakamanatu atu hoʻo kuohili, tell them that Christ already erased it. Tala ki ai kuo ʻosi hanga ia ʻe Kalaisi ʻo lapaʻi ia. Christ has been the ransom of your sin. Ko e tokotaha kuo foʻou mo fakatau ʻia Kalaisi. That's the main target of the devil. Ko e taha ia ha tāketi ʻa e tēvolo. When you try to get connected with God, Taimi lahi ke feinga ke fehokotaki ki he ʻOtua. He either whispering in your ear, ʻI ai e ngaahi fanafana mai. Or use somebody Pe meʻangāueʻaki ʻe he tēvolo ha tokotaha. To keep poking you and remind you of your past. Ke toutou fakamanatu mai kiate koe ho kuohili. But gaze your eyes on Jesus as the finisher, as the author and the finisher of your faith. Kae tuku ho tokanga kia Sīsū ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻetau tui. Don't care about what people says. ʻOua te ke tokanga ko e hā e lea mai ʻa e kakai. Your past doesn't determine your future. Ko ho kuohili ʻoku ʻikai ke ne hanga ia ʻo teuteuʻi ho kahaʻu. God doesn't hold you against your past. ʻOku ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo puke koe fakatatau ki ho kuohili. Because your past doesn't determine your destination. He ko ho kuohili ʻoku ʻikai ke ne hanga ia ʻo ʻomi ko e hā e meʻa ʻe hoko ki he feituʻu pe ko e kahaʻu. It is God himself who now declare you righteous before God. Ko e ʻOtua pē ia ʻoku ne tala mai kuo ke tonuhia ʻia Kalaisi Sīsū. That's our message. Ko ʻetau folofola ia. And he told his disciple, Pea naʻa ne folofola ki heʻene kau tisaipale. Preach this message. Malangaʻi e folofola ko eni. The word preach means to proclaim. Ko e ʻuhinga e malangaʻi ko hono malangaʻi. And if you are sitting there and you say, "Oh, I'm not gifted like you to proclaim it from the front." Mahalo ke pehē ʻoku ʻikai ke u maʻu ʻa e meʻaʻofa ko ia ke u malanga. God has put you in every spheres of life for a purpose. ʻOku tuku koe ʻe he ʻOtua ʻi he ngaahi meʻa kehekehe ʻi he moʻui, ngāueʻanga. Another word for proclaiming is declare. Simply mean to tell somebody. Ko e ʻuhinga ko ia e foʻi lea ko e malangaʻi ko e toe tala ki ha tokotaha. You don't have to find a pulpit to declare the word of God. ʻOku ʻikai te ke tatali pē ke ke tuʻu ʻi he pulupiti ke ke malanga. You don't need a platform like this to declare this message of repentance and forgiveness. ʻOku ʻikai ke ta toki tala pē ʻa e malangaʻi ʻa e fakamolemole ʻa Kalaisi he ta haʻu ko ia ʻo tuʻu he pulupiti. Everywhere you go, Feituʻu kotoa pē ʻoku ke fononga ai. This is your message. Ko ho kaveinga eni mo e meʻa ʻoku ke malangaʻi. That's our theme, our Father's house, the kingdom of God. Ko e kaveinga ia e fale ʻo e Tamai. And the content of the message of the kingdom of God is repent and forgiveness. Ko e uho ia ʻo e vīsone ʻo e taʻu ni, ko e malangaʻi ʻa e fakatomala mo e fakamolemole, ko e ʻuhinga ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Hallelujah. And I know it's not an easy theme to preach from. ʻOku ʻikai ko ha meʻa faingofua ke tau malangaʻi. Why? Ko e hā hono ʻuhinga? Because you step on people's nerve. ʻE taimi ni te tau kiʻi fakatupu ʻita ki he fanongo ʻa e kakai. Many churches are empty because of this kind of message. ʻOku ʻi ai e ngaahi siasi ia kuo kamata ke ʻikai toe ha kakai ko e ʻuhinga ko e faʻahinga malanga ʻoku malangaʻi ko eni. That's why people now, they twisted the message to make people feel good. But the message of the kingdom of God, I remind this. Ko e folofola ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. We cannot get away from the message this Jesus has given us. He ʻikai ke tau toe malanga kehe. And now you sitting there, you are the carrier of that message. Mei he kaveinga kuo ʻomi ʻe Kalaisi. Amen. Pea ʻoku ke ʻi heni. Say to your neighbor, "You are the carrier of that message." Ko koe ia ke ke hoko atu ʻa e malangaʻi e folofola ʻa Sīsū. Praise God. Hallelujah. Second point. Poini hono ua. Jesus' intention Ko e taumuʻa ʻa Sīsū was to make his disciple an unstoppable witness here for Christ. Ko e taumuʻa ʻa Sīsū ke ngaohi ʻene kau tisaipale. And the message of repentance and forgiveness. Ke nau malangaʻi pea ʻoua naʻa toe ha meʻa ke ne lava taʻofi kinautolu. His second instruction was to tell them where and how far this message should go. Ko ʻene fakahinohino fika ua, ko hono fakahinohinoʻi e kau tisaipale, ko fē ʻa e feituʻu, mo e ngataʻanga e feituʻu ke aʻu ki ai e folofola ʻa e ʻOtua. How terrified they were. Naʻe ʻiloʻi ʻe Sīsū ʻa e moʻui tailiili naʻe ʻi ai e kau tisaipale. The disciple is still trying to process. He was dying and the 3 days now he's resurrected and now he's going to go away from us. They are still terrified. Kei ʻi ai e manavahē ʻi he kau tisaipale. But Jesus has a plan for them. Then I will talk about it later in my last point. Ka naʻe ʻi ai pē e taumuʻa ʻa Sīsū ki he kau tisaipale. Action. Ko ʻene taumuʻa. Was to make them Ko hono ngaohi kinautolu. an unstoppable witnesses of this message. Ke nau hoko ko ha kau fakamoʻoni ʻoku ʻikai ke toe lava taʻofi kinautolu mei he ngāue ʻa e ʻOtua. Bear witness or to testify concerning the life, the death, and the resurrection of Jesus Christ. That's the full message of Christ's finished work. Ko e foʻi lea ko ē, ko e fakamoʻoni, ko e tala ʻa e pekia, mo e telio, mo e toetuʻu ʻa Kalaisi, ko e kanokato ia ʻa e kosipeli. Hallelujah. So this commission is not limited to a selected or only a few people. Ko e fekau ko eni ʻoku ʻikai fakangatangata pē ia ki ha kakai pē. But this message is universal. It is for all believers. Ko e fekau ko eni ʻoku fakamāmani lahi ia pea ki he tokotaha tui kotoa pē. It is for us to witness to Christ wherever we go. Ko kitautolu ē ke tau fakamoʻoni maʻa Kalaisi ʻi he feituʻu kotoa pē. How far the message goes? To all the nation. Ko e message ko eni ʻoku ʻalu ia ki he tapa kotoa pē ʻo māmani. Puleʻanga kotoa pē. Some of us, we only make friends to the people in the church. Taimi lahi ʻoku tau fakakaungāmeʻa pē ki he kakai loto ʻi siasi. Hallelujah. We are in this world, but we are not of this world. ʻOku tau ʻi māmani ka ʻoku ʻikai ʻo māmani ʻa kitautolu. You are free to make friends to others. ʻOku ke tauʻatāina ke ke fai fakakaungāmeʻa ki he kakai ʻo māmani. But don't go and try to influence if you cannot change first. Hallelujah. ʻIkai malava ke tau uesia lelei. The change must start within the church. Ko e liliu kuo pau ke kamata ʻi loto ʻo e siasi. So when people from outside look inside the church, they see transformation, it will attract them to holiness. Ke sio mai ʻa tuʻa ʻoku ʻi ai e liliu ʻuluaki ʻi loto ʻi he siasi. Praise God. What is the significance of witnessing? Ko e hā nai ʻa e mahuʻinga ʻetau hoko ko e kakai fakamoʻoni? It will potentially bring people to faith in Jesus Christ. Simple as that. ʻOku ʻi ai e mālohi ai ke ne ʻomi ʻa e kakai kia Kalaisi. That's where a person experience salvation and transformation. ʻOku mei ai ʻoku ʻi ai e lava ke aʻusia ʻe he kakai ʻa e liliu ʻi heʻenau moʻui. The Apostle Paul says in Romans chapter 10, verse 14 to verse 15. Pehē ʻe Paula ʻi he tohi ʻa Loma vahe 10. And how can the people believe if there is no one? ʻE anga fēfē ke tui ʻa e kakai? Sorry. And how can they believe in the one of whom they have not heard? ʻE anga fēfē ke nau tui ki he meʻa kuo teʻeki ai ke nau fanongo ki ai? And how can they hear without someone preach to them? ʻE anga fēfē ke fanongo ʻa e kakai kapau ʻoku ʻikai ʻi ai ha taha ke ne malangaʻi? And how can anyone preach unless they are sent? ʻE anga fēfē ke malangaʻi ha taha kapau ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo send atu kinautolu? As it is written, He kuo tohi ia. How beautiful are the feet of those who bring good news. Vakai ki he fakaʻofoʻofa ʻa e topuvaʻe ʻa kinautolu ʻoku nau talaki ʻa e ongoongo lelei. There are people in this world, they risk their life witnessing for Christ. ʻI ai e kakai tokolahi ʻoku nau fou ʻi he ngaahi meʻa kehekehe ko e ʻuhinga ko e malangaʻi ʻa Kalaisi. Many people, they go into nation and countries where the churches not exist. ʻOku ʻi ai e ngaahi kau fakamisiona ʻoku nau ʻalu ki he ngaahi fonua ʻoku teʻeki ke tuʻu ai ha siasi. For us, we have the freedom to sit here and to stand up and to sing music and praise God. Tautolu ʻoku tau maʻu e tauʻatāina ke tau hū mo fakafetaʻi ki he ʻOtua. But there are places in this world, their service is underground. ʻOku ʻi ai e ngaahi fonua, ko ʻenau lotu ʻoku fakahoko ia ʻi he lalo fonua, underground. Some of them, they even memorize one chapters in the Bible and continue sharing with each others. Amen. But we have the privilege to worship God freely. Ka ʻoku ta maʻu ʻa e faingamālie ke ta hū tauʻatāina ki he ʻOtua. Hallelujah. Witnessing for Christ is not easy. Ko e fakamoʻoni maʻa Kalaisi ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua. The message is there, but it's not easy. ʻOku ʻi ai ʻa e kaveinga ka ʻoku ʻikai ke, mo e folofola ka ʻoku ʻikai faingofua. There are costs of being a witnessing for Christ. ʻOku ʻi ai e ngaahi nunuʻa ʻi he hoko ko e fakamoʻoni kia Kalaisi. Matthew 24 verse 9 says, Mātiu 24 veesi 9. Then you will be handed over to be presented and put to death. ʻE tuku kimoutolu ki he ngaahi nima ʻo e kakai mālohi ke tāmateʻi ʻa kimoutolu. And you will be hated by all nations because of me. Heʻikai. The cost of being a witnesser for Christ. Ko e totongi ʻi he taimi ʻoku tau hoko ai ko e kau fakamoʻoni maʻa Kalaisi. Hallelujah. You will be even killed because of the message you carried. Malava pē ke tāmate ko e ʻuhinga ko e folofola mo e ongoongolelei ʻo Kalaisi. People still dying today because of it. Kei pekia e kakai tokolahi he ʻaho ni. Church has been burning down until now because of it. ʻOku ʻi ai e ngaahi siasi kuo tutu kinautolu ko e ʻuhinga ko e ongoongolelei ʻo Kalaisi. Hallelujah. The 12 disciples, they cost their life. Tisaipale toko 10, naʻe aʻu ʻenau moʻui. Of being a witness for Christ. Nau mālōlō ko e ʻuhinga ko e fakamoʻoni maʻa Kalaisi. Some of us, we enjoy the forgiveness of our sin. And you say, "Oh, now I'm in Team Jesus. Oh, very happy now I'm in Team Jesus." Tau fiefia, ko e ʻuhinga ko e fakamolemoleʻi ʻo e angahala. Pea tau nofo pē ai. There's a message for us to carry out there. ʻOku ou fakamanatu kiate kitautolu, ʻoku ʻi ai e ongoongolelei ke tau talaki. And I pray, and I pray, and I pray. Ko ʻeku lotu ia. That maybe if you cannot do, maybe your grandkids, maybe your kids will rise up and they be a missionaries to take the word of God. The word of God is not just limited to the vicinities of this building. ʻOku ʻikai ke fakangatangata pē ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ki he siasi pē ko eni. Or just to the Tongan. Ki he Tonga pē. It is for all nation. Ko e folofola mo e ongoongolelei ʻa Sīsū ki he puleʻanga kotoa. It is for everyone. Ki he tokotaha kotoa. Salvation is available for anyone. Ko e fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua ki he tokotaha kotoa. So God has now entrusted the work for you to do. Kuo tuku mai ʻe he ʻOtua e ngāue ko ia kiate kitaua. To be a witnesser for Christ. Ke ta fakamoʻoni maʻa Kalaisi. Simon Peter was crucified upside down because of being a faithful witness for Christ. Naʻe mate fakamaʻata ʻa Pita ko e ʻuhinga ko e ongoongolelei. Andrew was crucified on the cross because of his being a faithful witnesses for Christ. James, son of Zebedee, was beheaded because of witnesses for Christ. John was exiled in the island of Patmos, but before that, he was boiled in hot oil because of being a faithful witnesses for Christ. Ko e fakamoʻoni maʻa Kalaisi. Choose to be a witnesses for Christ is not easy. Ko e fili ke fakamoʻoni maʻa Kalaisi ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua. Hallelujah. The rest of the disciples, Ko e kātoa e kau tisaipale. Some were speared. Tokolahi ʻa kinautolu naʻe hoka taoa. Some were stoned. Tolomakaʻi. But they never backed down. Ka naʻe ʻikai te nau holomui. Being a faithful witnesses for Christ. He nau faitotonu e fakamoʻoni maʻa Kalaisi. What about us? The question is for us, fathers, how many times you open your mouth and witness for Christ? Tuʻo fiha nai e malava ke ta fakamoʻoni maʻa Kalaisi? In the shopping, in the workplaces. ʻI heʻeta ngāueʻanga. We cannot take this message as a joke or for granted. We are the body of Christ. Ko e sino kitautolu ʻo Kalaisi. We are the church. Ko e siasi kitautolu. And we name ourselves Christian, mean followers of Christ, faithful followers of Jesus Christ. Ko e Kalisitiane ia ko e muimui faitotonu moʻoni ʻa Kalaisi. Either live or die, we follow him. Ko e moʻui pe ko e mate, ko e muimui kuo pau. That's the very nature of a faithful followers of Jesus Christ. Ko e natula ia ha tokotaha ʻoku muimui moʻoni ʻa Kalaisi. So as a believer, we are ought to share our experience and testify and demonstrate the power of Jesus' teaching and impact life of other people. Kuo pau ia ke tau uesia lelei ʻa e moʻui ʻa e kakai. Hallelujah. Praise God. Do you get something? Yeah? When you feel sleepy, I will close. Hallelujah. Last point. Ko e poini fakaʻosi. Empower by the Spirit. Ko e fakamālohiʻi kitaua fakafou ʻi he Laumālie. First thing that Jesus did, Ko e fuofua ngāue naʻe fakahoko ʻe Kalaisi. He affirmed to them that they will be the carrier. Naʻa ne fakapapauʻi kiate kinautolu te nau hoko ko e kakai ke nau talaki ʻene ongoongolelei. They will be the carrier of this message. And second thing, it is letting them know where and how far this message go. Pea ko e konga hono ua naʻe hanga ʻe Kalaisi ʻo fakamaʻalaʻala kiate kinautolu ʻa e feituʻu ʻe ʻalu ki ai ʻene folofola ʻo ngata. But Jesus knows that these people, they are confusing. Ka naʻe laveʻi ʻe Sīsū ʻoku ʻi ai e puputuʻu ʻi he kau ākonga. Terrified for their life. Nau ilifia ke ko e ʻuhinga ko ʻenau moʻui. And he knew that they cannot do it in their human capacities. ʻIlo ʻe Sīsū ʻe ʻikai malava ʻenau ivi fakaetangata. They need something to empower them. ʻOku nau fiemaʻu ha mālohi. And in verse 49, Veesi 49. It says, "Behold, Pea vakai, I send the promise of my Father upon you. Te u fekau kiate kimoutolu ʻa e talaʻofa ʻa ʻeku Tamai. But tarry ye in the city of Jerusalem until you are endued with power." Say, "Endued with power." Ka mou tatali ʻi he kolo ko Selusalema. Repeat after me. "Endued with power." Ko e maʻu ʻa e mālohi. The word "endued with power" is meant to be clothed. Ko e fakakofu ʻaki kitautolu ʻa e mālohi. Of God. So Jesus himself here is very intentional in what he says. Naʻe ʻi ai e taumuʻa e folofola ʻa Sīsū mo ʻene lea. When he says, "I will send to you the promise of my Father." ʻI he pehē ʻa Sīsū te u ʻomi kiate kimoutolu ʻa e palōmesi ʻa e Tamai. Before that, in the book of John, he says, "I will go and I will send another one." ʻI he tohi ʻa Sione ko e pehē ʻa Sīsū, te u ʻalu pea te u ʻomi ʻa e tokotaha. The promise of my Father here has been spoken beforehand by the prophets in the Old Testament. Ko e palōmesi ʻa e Tamai naʻe ʻosi tokameaʻi pea naʻe ʻosi tohi ia ʻi he Fuakava Motuʻa. It was before God, intention was from long time ago for the Holy Spirit to come. Ko e taumuʻa ia ʻa e ʻOtua kimuʻa pē ia ʻi he Fuakava Motuʻa ke haʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. But it was waited for Jesus to depart from this world. Ka naʻa ne tatali kae ʻoua kuo hāʻele hake ʻa Sīsū. Amen. He spoke through Ezekiel chapter 36, verse 27, and he says, "I will put my spirit in you." ʻI he tohi ʻa ʻIsikeli ʻoku ne pehē ai, te u tuku hoku Laumālie ʻiate kimoutolu. In who? In you. Ko hai nai ia? Ko koe ia. Hallelujah. And in Prophet Joel chapter 2, verse 28, he says, "In the last days I will pour out my spirit." Tohi ʻa Sioeli ʻoku ne pehē ai, ʻi he kuonga fakaʻosi te u lilingi mai hoku Laumālie. Hallelujah. Isaiah 32, verse 15. ʻAisea vahe 32 veesi 15. Tell us that the Spirit is poured upon us from on high. Ko e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku lilingi kiate kitautolu. And our life is like a desert, become fertile like a field. And the fertile field seemed to be a forest. This is the word of God. And he's telling us that life or doing ministry without the power of the Holy Spirit, it is in vain. Ko e fakahoko ko ia e ngāue ʻi he siasi ka ʻikai kau e Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻoku taʻeʻaonga hono kotoa pē. Church without the Spirit is like a desert. Ko e siasi ʻikai ʻi ai ha Laumālie ʻoku hangē ha toafa. Family without the Spirit of God is like a desert. Ko e fāmili ka ʻikai kau e Laumālie ʻo e ʻOtua. Unless and until the church avail themselves to be filled with the Holy Spirit, ʻOua leva kuo ta fakaʻatā ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne fakafonu. We won't experience the full measure of this promise. Heʻikai malava ke tau aʻusia ʻa e palōmesi ko eni. Hallelujah. We see the Father and the Son and the Holy Spirit, they work hand in hand. Ko e ngāue uouangataha ʻa e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Jesus says, "I will go and I will ask the Father Pehē ʻe Sīsū, te u ʻalu pea te u kole ki he Tamai to send the Holy Spirit." ke ne ʻomi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. So, who is the Holy Spirit? Ko hai e Laumālie Māʻoniʻoni? Over the years, we witness the ongoing confusion about the presence of the Holy Spirit and the work of the Holy Spirit. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ʻoku tau sio, ʻoku tau confuse e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni pea ko hai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. So, the Holy Spirit Ko e Laumālie Māʻoniʻoni is not an energy ʻoku ʻikai ko ha ivi ia. or impersonal force. Pe ko ha fuʻu force pē. Holy Spirit is not a created being. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻikai ko ha meʻa naʻe ngaohi. Holy Spirit is not a mode or an agent. ʻOku ʻikai ko ha talafekau pē ia. But the Holy Spirit himself Ka ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate ia is a person. ko e tokotaha ia. It is a distinct persons within the Trinity with a personal characteristic and attribute. Ko e taha ia ʻo e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻoku ʻi ai hono ʻulungaanga. The Holy Spirit is a relational being. He's a person. ʻOku Laumālie Māʻoniʻoni ko e tokotaha ia ʻoku ne fekauʻaki. I touched on this in my previous message last time we have a gathering. Naʻá ku malanga ʻaki eni ʻi he Sāpate uike kuo ʻosi. That the Holy Spirit is a person, is relational. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ko e tokotaha ia. I don't know if you get it. The Holy Spirit is a person. He knows you. ʻOkú ne ʻafioʻi koe. He loves you. ʻOkú ne ʻofaʻi koe. He's closer to you than your father and your mother. ʻOkú ne ofi ange kiate koe ʻi ho ongo mātuʻa. He knows your weaknesses and your strength. ʻOkú ne ʻilo ho vaivaiʻanga mo mālohinga. He loves you more than anybody in this world. ʻOkú ne ʻofaʻi koe ʻo laka ʻi ha toe tokotaha ʻi māmani ko eni. Because he's a person, he want to have an intimacy with you. ʻOkú ne fiemaʻu ke ʻi ai hono vā pea mo koe. The Holy Spirit want to know you more. ʻOku fie ʻafioʻi mo ʻiloʻi ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni koe. Hallelujah. This is the promise of the Father, is the Holy Spirit himself. Ko e palōmesi eni ʻa e Tamai ko e Laumālie Māʻoniʻoni. The confusion nowadays because people seeking the gift or the manifestation of the Holy Spirit without seeking the Holy Spirit himself. Ko e fehālaaki ʻo e ʻaho ni ʻoku kumi e kakai ia ki he meʻaʻofa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kae tuku ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ko e tokotaha ia. Some people seek the gift with a wrong intention. Sio e kakai tokolahi ki he meʻaʻofa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi ha tukunga loto hala. Because to be thrive on spotlight, you must have something to impress people, right? Taimi lahi tau fiemaʻu ke tau ʻi he spotlight ʻi maʻu pē. But the gifting was given by the Holy Spirit for the edifying of the church. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni naʻe ʻomi ia ʻa e meʻaʻofa ʻa e Laumālie ke langa hake ʻa e siasi. The gifting to be a preacher or the teachers of the word of God is not for show off. Ko e meʻaʻofa ʻa e Laumālie ko hono langa hake ka ʻoku ʻikai ko ha meʻa ke tau fie tangata. It is to edify the body of Christ. Ko hono langa ʻa e siasi mo e sino hā mai ʻa Kalaisi. So the Holy Spirit is a relational being. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ko e tokotaha ia ʻoku ne loto He is a person. ke fekauʻaki, fehokotaki pea mo koe. He is also known as the Spirit of God. Ko e Laumālie ia ʻo e ʻOtua. Spirit of truth. Ko e Laumālie ʻo e moʻoni. The empowerer. Ko ia ʻoku ne ʻomi ʻa e mālohi. And the sanctifiers of believers. Pea ko ia ʻoku ne hanga fakamavaheʻi ʻa e kakai tui. So the work of the Holy Spirit is not only confined to one aspect. ʻOku ʻikai ke taha pē ʻa e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. People nowadays, they confine the work of the Holy Spirit, and some preachers, they believe this. The Holy Spirit only convict, regenerate, and sanctifies. And they denies the power of the Holy Spirit. Taimi lahi ʻoku ʻi ai e kakai malanga ʻoku nau fakangatangata ʻa e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke nau fakangaloki ʻa e mālohi ʻa e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. But the Holy Spirit not only convict you of your sin, ʻOku ʻikai ke haʻu pē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne convict kitautolu ko e ngaahi regenerate angahala. Or justify you, ʻOku ne haʻu ke ne fakafoʻou. Make you as a new man. Ngaohi kitaua ko e tokotaha foʻou. Continue to purify your life. Fakahoko ʻene hanga fakamaʻa ʻeta moʻui. In his work on sanctification. But he has power that given to clothe you. ʻOku ʻikai ngata pē ʻene fakahaohaoaʻi kitaua ka ʻoku ne ʻomi ʻa e mālohi fakakofu ʻaki kitaua. To be clothed with power means to equip you for the ministry. ʻOku ne hanga ʻo teuteuʻi kitaua ki he ngāue ʻa e ʻOtua. Because we cannot preach the word of God without the Holy Spirit. ʻIkai malava ke ta malanga kae ʻikai kau e Laumālie. Hello, if you are honest preachers, you say you cannot preach the word of God without the Holy Spirit. Because without the empowerment of the Holy Spirit, our word is just light like water. To put weight in our message, we must be empowered by the Holy Spirit. ʻOku fiemaʻu ia ke ta maʻu ʻa e mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. So that we will preach with conviction. Ko e ʻuhinga ke ta malangaʻi lelei. Hallelujah. So the Holy Spirit will empower us as Jesus promised. ʻOku fakamālohiʻi kitaua ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakatatau ki he palōmesi ʻa Kalaisi. So the Holy Spirit, the promise of the Father, Ko e palōmesi ʻa e Tamai. is the Holy Spirit himself. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni. To clothe with power Ke fakakofu ʻaki kitaua ʻa e mālohi. is to be equipped for the ministry and the purpose that he has given us. ʻOku ne teuteuʻi kitaua ki he ngāue kuo ne ʻomi kiate kitaua. So to clothe with power. Ke fakakofu ʻaki kitaua ʻa e mālohi. It is to give us the tools and the skills that we need. ʻOku ne ʻomi ai ʻa e meʻangāue mo e poto ʻo fakapotoʻi kitaua. Before I come up to stand here and preach the word of God, Kimuʻa pea u haʻu ʻo malanga atu ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. I must seek the Holy Spirit so I be led and guided when I preach. ʻOku fiemaʻu ia ke u kumi mo holi ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne tataki au. Hallelujah. Because we cannot do anything without the Holy Spirit. ʻIkai malava ke te fakahoko ha meʻa ka ʻikai kau e Laumālie. That's why Jesus doesn't send them straight away. Ko e ʻuhinga naʻe ʻikai hanga ʻe Sīsū ʻo fekauʻi pē kinautolu ke nau ʻalu. He has to tell them to go and wait. Naʻe fiemaʻu ia ke nau ō ʻo tatali. And maybe some of you is still in the waiting process. Mahalo ʻoku ʻi ai ʻa kimoutolu mou kei ʻi he tuʻunga ko ia ʻo e tatali. The Holy Spirit is available for you today. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ʻatā ia kiate koe. He's already poured His Holy Spirit. Kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo huaʻi mai hono Laumālie. The promise of the Father is now available for you. Ko e palōmesi ʻa e Tamai ʻoku ʻatā ia. Hallelujah. The work of God Ko e ngāue ʻa e ʻOtua. must be accomplished with God-given power. ʻOku fiemaʻu ia ke fakahoko ʻi he mālohi ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua. As branches cannot survive on its own. Tatau mo e ʻikai lava ha vaʻa pē ke moʻui ʻiate ia. As branches cannot bear fruit on its own. ʻIkai malava ke fakahoko mai ʻe he ngaahi vaʻa ʻo e ʻakau ʻa e fua. So are we, church, without the Holy Spirit. ʻOku tatau tofu pē ia mo kitautolu siasi ka ʻikai kau ʻa e Laumālie. We cannot be fruitful in our work for God without the power of the Holy Spirit. Heʻikai malava ke fua lahi ʻeta ngāue ka ʻikai kau ʻa e Laumālie. Hallelujah. Are you still awake? I'm almost done. I'm going to my conclusion now. ʻAlu ki he fakamāʻopoʻopo ʻeku malanga. The prophet in the Old Testament, Ko e palōfita, kau palōfita ʻi he Fuakava Motuʻa. they predicted the great days of the future ʻO e ʻaho ʻi he kahaʻu. as the days of the Spirit. Ko e ʻaho ko ia ʻe huaʻi ai ʻe he Tamai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. When Prophet Joel says, "In the last days, Pehē ko e palōfita Sioeli, ʻi he ʻaho fakaʻosi. I will pour out my Spirit." Te u huaʻi hoku Laumālie. So the question that we ask, when is the last days begin? Ko e fehuʻi, ko fē nai ʻaho fakaʻosi, kamataʻanga e ʻaho fakaʻosi? The last days begin in the day of Pentecost when he pour out his Holy Spirit. Ko e kamataʻanga e ʻaho fakaʻosi, naʻe kamata ia he ʻaho Penitekosi hono huaʻi ʻe he ʻOtua e Laumālie Māʻoniʻoni. That's when the church came to life. Ko e taimi ia naʻe haʻu ai pe kamata ai e siasi. So, if the prophet of the Old Testament seeing the future that now you and I live as the days of the Spirit, Kapau naʻe ʻosi sio ʻa e kau palōfita e Fuakava Motuʻa ki he kahaʻu. They sees it clearly. Ko e kuonga ia ʻoku ta nofo ai naʻa na sio. How much more for us? Fēfē nai ʻa kitautolu? We must see it more clear today. ʻOku fiemaʻu ia ke ta toe sio, ke ta toe ʻiloʻi lelei. The Holy Spirit is here. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ʻi heni ia. We cannot play instrument without the Holy Spirit. ʻIkai malava ke tau tā e meʻalea. We cannot be in the music department without being filled with the Holy Spirit. Or whatever things you do, you need to be filled with the Holy Spirit. ʻOku fiemaʻu ia ke ta fonu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Hallelujah. Amen. Are you agree with me? Whatever ministry we do, Ko e hā e ngāue ʻoku ta fakahoko. I mentioned it last time I preached. Without the power of the Holy Spirit, Ka ʻikai e mālohi ʻa e Laumālie. It is considered as a witchcraft. It's idolatry. Tau ui kotoa pē ia ko e fakaloʻakau. Because it's birth from human effort. And everything is being made by man is considered an idol. Right? Am I correct? Yes. So it is God's own doing. He's the one that giving us the power to do His ministry. Praise God. To finish for us today, Psalm Ke fakaʻosi kiate kitautolu. chapter 2, verse 8. Saame vahe hono 2 veesi 8. Telling us, ʻOku ne talamai kiate kitautolu. "Ask of me and I will make the nation your inheritance." Kole kiate au pea te u ngaohi e ngaahi fonua kiate koe. It is Jesus himself now fulfilled that. He said, "I'll go and I will ask the Father Ko e folofola fakaʻosi ʻa Sīsū. to send you the Holy Spirit." Te u ʻalu pea te u kole ki he Tamai ke ne ʻomi e Laumālie Māʻoniʻoni. Jesus won't come here to go with you and preach the gospel of God. ʻE ʻikai toe hifo mai ʻa Sīsū ia ke fononga mo koe. The Holy Spirit is with you. Ke malanga. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ʻiate koe ia. Hallelujah. The Holy Spirit is in you and He's entrusted you ʻOku ʻiate koe ia. with His work. Hallelujah. Some of you feel sleepy tonight. Why don't we rise unto our feet? Kole ke ke meʻa mei ho meʻaʻanga. Praise God. Hallelujah. God has empowered us for a purpose. Fakamālohiʻi kitautolu ʻe he ʻOtua ki he taumuʻa fakaʻotua. And it's a divine purpose of God. Ko e taumuʻa fakaʻotua ia. And the word purpose means the origin of your existence. Ko e lea ko ia ko e taumuʻa, ko e kamataʻanga ʻo ha meʻa. The reason why you are here on earth. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ke ʻi heni ai he māmani ko eni. You are not here just to eat and sleep and die. ʻOku ʻikai ke ke ʻi māmani pē ke ke kai pea ke mākona pea ke mate. You are here because God has a purpose for your life. ʻOku ke ʻi heni ʻoku ʻi ai e taumuʻa ʻa e ʻOtua kiate koe. And today, our message today, God has empowered us for the purpose of taking out the gospel of Jesus Christ. ʻOku fakamālohiʻi kitautolu ʻe he ʻOtua ke tau hoko ko e talaki ʻene ongoongolelei. Now you are the carrier of that message. Ko koe ia ʻoku ke ʻalu mo e ongoongolelei ko ia. And the ball now is on your court. ʻOku ʻiate koe, ʻoku paasi atu kiate koe e ngāue ko ia. To take it to maybe one or two people in a week. Somebody that you will see and you think that you can able to minister. Whatever open doors for you, preach the message of repentance and forgiveness of sin. Maybe you're sitting at the airport, you're sitting with a friend, or sitting in the bus or in the train with somebody that you know that that person is not a followers of Jesus Christ. He's not a believers. God has given you the opportunity, and God will hold you accountable for that person's life because you are there for a purpose. Maybe the purpose of you going in the bus or the taxi or the train is for you to reach to your workplace. But God put people in your life for a reason, that you may be a witness for Jesus. Tau hoko ko e kau fakamoʻoni maʻa Kalaisi. So for us to be a bold witness for Christ Ke tau fakamoʻoni mālohi maʻa Kalaisi. and surrender our life fully to God to be that faithful witness, Pea tukulolo moʻoni ʻeta moʻui ke ta faitotonu ki he ngāue ko ia. we must take hold of the promise that the Father has already given us. ʻOku fiemaʻu ia ke ta maʻu e palōmesi naʻe ʻomi ʻe he Tamai. It is the Holy Spirit. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni. We must seek to be continually filled by the Holy Spirit. Fiemaʻu ia ke ta kumi ke hokohoko ʻeta Church, we need to be filled with the Holy Spirit. maʻu e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku fiemaʻu ia ke fakafonu koe. Our preaching must be spiritually filled. Ko ʻeta malanga fiemaʻu ke fakafonu. Our teaching must be spiritually filled. Ko ʻeta ako fiemaʻu ke fakafonu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. And whatever we do in the ministry of God, Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ta fakahoko he ngāue ʻa e ʻOtua, we must be filled with the Holy Spirit. ʻOku fiemaʻu ia ke fakafonu ʻa kitaua ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Hallelujah. Hallelujah. Ask the worship team to sing us one worship song. And why don't you continue to talk to God in the altars of your heart? And if you want to come up here for prayer, I invite you to come up. If you want to come up, just to pray with me. Let's pray together. God is seeking us. He's knowing our heart. ʻOku sio pea ʻoku ʻafio mai ʻOtua ki hotau loto. Ko kitautolu ia ko e sino ʻa e ʻOtua. We are the body of Christ. Live inside of me. Hallelujah. Welcome, Hallelujah. Holy Spirit. Welcome, Holy Spirit. Hallelujah. And if you are here today, you feel like you are in the verge of giving up in your faith. This evening is for you. Kapau ʻoku ke ʻi heni, ʻoku ke pehē, Fill us with ko au ia ʻoku laka ange ʻo ʻalu ki he māmani. Word. ʻOku kei as witnesses to the lost. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Hallelujah. And if you're here, you want to recommit your life to God, I invite you. Join me. Let's pray together here. Hallelujah. Continue to sing. Continue to worship God. Continue to pour your heart to God. Hallelujah. The Holy Spirit is here. Praise God. Take complete Hallelujah. control. Hallelujah. Hallelujah. Welcome, Hallelujah. Holy Spirit. Welcome, Holy Spirit. Hallelujah, Jesus. We are in your Hallelujah. And if you are here, you want to be filled with the Holy Spirit, this is your time. Fill us with Hallelujah. your power. If you are here, you need to be filled with the Holy Spirit. Kapau ʻoku ʻi heni ʻoku ke fiemaʻu ke ke fonu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, te mau lava ke mau lotu pē mo koe ʻi he efiafi ni. Hallelujah, hallelujah. Glory. Yarabo sateteke yerebo kuyara. Oke yerebo sikiri yarabo satata yarabo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, come on. Hallelujah. Jesus. Glory. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Fill us with your Holy Ghost this evening. Hallelujah. Welcome, Hallelujah, Holy hallelujah. Spirit. Mālō Sīsū, mau fakafetaʻi kiate koe. Jesus, we need Mau tuku kolōlia kiate koe, We Sīsū. are in your Hallelujah. Fakafonu ho kakai ʻaki ho Laumālie Māʻoniʻoni, ʻOtua. Oh, Jesus, Hallelujah. fill us with your power. Fill them with your Holy Spirit, God. Hallelujah. Pour your Holy Spirit. Come on, open your heart. Open your heart to God. Hallelujah. Jesus. You're the Glory. living, you're the Hallelujah. living water. Jesus, Jesus, Jesus. Ever-flowing fountain. Hallelujah, hallelujah. Comforter, comforter and counselor. Oh, hallelujah, hallelujah. Take complete Glory, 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 glory. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Welcome, Holy Spirit. Oh, yarabo sateteke yerebo kui. We are in your presence. Hallelujah, Jesus. Fill us with your power. Hallelujah. Hallelujah. Minister to them, Lord. Minister to them, Lord. Touch them, touch them now. In Jesus' name. Hallelujah. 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 Continue to communicate with God. Jesus. Respond to God's message. Hallelujah. Speak to the Holy Spirit. Say, "Holy Spirit, I am here. Holy Spirit, I am standing here in your presence. Make known yourself to us." Hallelujah. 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 Speak to God. Hallelujah. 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 Jesus. Church, God is calling us to repentance. Hallelujah, Lord. The Lord is calling His church to repent. Hallelujah, Jesus. Oh, shakriandara koriandara masandara koriana makikriandara. Sikriandara koriana makakriandara koriana mashakriandara koriana makikriandara. Yes, Lord. The Lord is calling us to We need you, repent. Jesus. We need you, Jesus. Oh, shakriandara. Sandara koriandara manandara koriana masakariandara koriana makikriandara. Oh, Jesus. Oh, Holy Spirit, reign. Oh, hallelujah, Hallelujah, Jesus. Oh, shakiri andara koriana masandara. Oh, Jesus. You reign in this place, oh Lord. Oh, shakiri andara koriana mukuriana masakiri andara. Living Jesus. Oh, hallelujah, Lord. ʻOku pehē ʻe he ʻOtua ki hono siasi ke mou haʻu kiate au pea mo e loto fieinua. ʻOku pehē ʻe he ʻOtua ki hono siasi ke mou haʻu pea mo e fiekaia pea mo e loto mafofoa. ʻOku ou ʻi heni ke fai ho faitoʻo mo fakafiemālie. Ko au ia naʻa ku ngaohi koe pea ʻoku ou ʻiloʻi koe. Naʻa ku sio pea u ʻiloʻi koe pea mei he manava ho faʻē. ʻOku pehē ʻe Sihova ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe faingataʻa kiate au. Ko e meʻa lelei naʻa ku kamata ʻiate koe te u fakaʻosi pē ia. Ko au ko Sihova ʻo e ngaahi kikau ʻoku ou fekauʻi koe. Ke ke mālohi pea ke loto toʻa. Tuʻu hake pea ke ulo kuo hoko mai ho maama. He ko Sihova naʻa ne fekauʻi koe. ʻOku ʻikai ko ha tangata naʻa ne ui koe. ʻOku ʻikai ko ha faifekau pe ko ha ivi ha tangata. Naʻa ku ui koe pea ʻoku ou ʻiloʻi koe. ʻOku folofola mai ʻa Sihova ki hono siasi. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Father, our heart is on fire. Our heart is burnt for you today. Yes, Lord. These are the days of the Spirit, and the church must awake and be sensitive of your presence. And I pray that from now on that we will be the carrier of your presence, Lord. Yes, oh Lord Jesus. That wherever we go, we will shine to the world. Yes. Father, I pray that you touch every heart today. Every single soul that respond to your words. Whether they come to the front or they stand at the back or wherever they are, Father, they respond to you. Father, our heart is full of gratitude for what you have done in our life, Father. Maybe our pastors didn't know what we are going through. Oh, hallelujah. Maybe our spouses and our children didn't know what we're going through, but you are God, you are the all-knowing God. Thank you, Jesus. You see the heart of man's, Father. Father, we all lie down as your people in your church and ask and seek for your mercy. We seek your forgiveness today, Lord. Oh, help us, Lord. Give more grace. Yes, oh Lord. Pour out your love into the heart, Lord God. Touch us deep within the core of our heart today, Lord. Transform us to be the men and the women that you want us to be. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kapau ʻoku ke ʻi heni ʻi muʻa ni, pau ke ke angimui mai kiate au he efiafi ni. Oh, help us, Lord. Tamai Hēvani. Tamai Hēvani. ʻOku hounga ki homau loto. Hounga ki homau loto. Ngāue naʻe fai ʻe Sīsū he kolosi. Ngāue naʻe fai ʻe Sīsū he kolosi. ʻOku mau tuʻu he ʻaho ni ko e kakai tauʻatāina. Mau tuʻu he ʻaho ni ko e kakai tauʻatāina. Koeʻuhinga ko e ʻofa līʻoa naʻa ke fai ki homau moʻui. Koeʻuhinga ko e ʻofa līʻoa. Ko e ʻaho ni ʻoku mau fakatokangaʻi ʻemau tōnounou. ʻAho ni ʻoku mau fakatokangaʻi ʻemau tōnounou. Pea ʻoku mau tālolo ʻi ho ʻao ʻe Sihova. Tālolo ʻi ho ʻao ʻe Sihova. ʻOku mau kole fakamolemole. Mau kole fakamolemole. Mau fiemaʻu ho meesi. Mau fiemaʻu ho meesi. Ki he Father's house. Ki he fale ʻo e Tamai. Ki he ngaahi fāmili. Ki he ngaahi fāmili. ʻEiki, ʻoku mau fiemaʻu ho tokoni. ʻOku mau fiemaʻu ho tokoni, ʻEiki. Moʻoni heʻikai ke mau lava fai ʻaki homau ivi fakaetangata. Moʻoni heʻikai ke mau lava fai ʻaki homau ivi fakaetangata. We need your help, oh God. Yes, we need your help, oh God. Father, fill us once more. Fill us once more. And continually fill us with your Holy Spirit. Continually fill us with your Holy Spirit. That we will live a holy life unto you. We will live a holy life unto you. And Father, we thank you. Father, we thank you. And we give you all the glory. And we give you all the glory. In Jesus' wonderful name. In Jesus' wonderful name. And everybody say amen. Everybody says amen, amen. Amen, amen, amen. Feʻiloaki ki he tokotaha tafaʻaki, lulululu. ʻO ke lava ke u nofoʻanga. Praise the Lord. Hallelujah. Thank God for the message today that He has given us as a church. And thank you all for being here. And yeah, I know, ʻoku ou ʻilo pē naʻe ʻi ai e announcement, mahalo naʻe ngalo ia ʻi he fekauʻaki pea mo e WMA ko e hili eni pea mo e ʻamuki fakataha. Pea pehē ki he Men Fellowship, please come. We have a good time last time. ʻI he ʻaho Pulelulu. On Tuesday, ʻe lele ai ʻetau Men Fellowship. Lava mai ki ai, ʻikai ke lava mai physical, but you can attend via Zoom, right? Amen. ʻOfa lahi ki he tokotaha kotoa pē, talaange ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki, fakaʻosi, ke fakaʻosi ʻetau faifekau. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. ʻOku ou tui kuo ʻosi lava kotoa mo e lotu fakaʻosi mo kimoutolu. Pea ke mou ʻalu pea mo e ʻEiki. ʻE tāpuekina kimoutolu, ʻi hoʻomou ʻalu atu pea mo mou foki mai. Pea tuku ke langilangiʻia pē hono huafa ʻi heʻetau moʻui. ʻE Tamai, mau fakamālō pea mau fakafetaʻi ko e fakaʻosinga ʻo e feohi ʻoku mau fai ko eni, ʻe Tamai. Fakafetaʻi ʻEiki ʻoku mau ʻilo e momofi e ngāue ho Laumālie, ʻe Tamai, ʻi hoʻo kakai, ko e kakai ʻa e ʻAfiona, ʻe Tamai. Ka ʻoku mau fakamālō pea mau fakafetaʻi ko e kei faitotonu ʻa hoʻo ʻAfio, ʻEiki Sīsū, ʻo toe hiki homau loto, toe fai homau fakaliliu, fai homau fakafetongi, he ko e ʻAfiona ia, ʻEiki, ʻoku ke ʻouna e meʻa kotoa pē. Pea mau fakamālō, ʻEiki, ko hono ʻuhinga ko e sevāniti, toe fakamanatu mai kiate kimautolu, ʻEiki, ʻa ia ʻoku totonu ke mau fai, ʻe Tamai, mau haʻu kotoa pē ʻo tukulolo ʻi ho ʻao, ko hono ʻuhinga pē he ko koe homau ʻOtua, pea ko koe homau moʻuiʻanga, ʻe Tamai. Pehē ʻemau lotu, pea ko e kelesi hotau ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi pea mo ho Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofo maʻu ia ʻi ho kakai he houa ko eni ʻo ʻoua hili, kae fai pē ʻo taʻengata. Amen and amen. Mālō ʻaupito. Amen.